Ito mo, Alice, Alice. Arawi? Arawi lang. Sino Arawi? Ayaw magwersa. Ano ba yung logo ng RFP, di ba? Yan na. Saan ang gloves mo?